Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Милдзыхты Руслан фембӕлд гуманитарон наукӕты ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусджытимӕ. Ныхас кодтой нӕ культурӕ бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл. Зӕгъӕм, наукон центры минӕвӕртты фӕнды национ зарджыты архив саразын. Хъуамӕ йӕм бахӕссой фыдӕлтыккон зарджытӕ ӕмӕ хъарджытӕ. Уый фӕстӕ ӕрдзырдтой Дӕргъӕвсы археологон экспедициимӕ ӕмгуыстадыл. Институты ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ археологтӕ цы хӕзнатӕ ссарынц ӕмӕ рабӕрӕг кӕнынц, Уыдонимӕ адӕмы зонгӕ кӕнын хъӕуы. Экспонатты историйыл та хъуамӕ специалисттӕ кусой. Ӕмбырды баныхас кодтой фидӕны иумӕйаг электрон базӕ саразыныл. Хастӕм ӕрцӕудзӕн адӕмон ӕрмдӕсныты сфӕлдыстад. Институты кусджытӕ зӕрдӕ дарынц, культурӕйы министрадимӕ ӕмгуыстад сын кӕй фӕпайда уыдзӕн, уый ууыл. Махӕн нӕ хъуыдыйы ис этнокультурон центртӕ саразын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, институтӕн сӕхи руаджы ахӕм фадат нӕй. Ӕмӕ махӕн нӕ фӕрӕзтӕ ӕмӕ культурӕйы министрады фӕрӕзтӕ куы баиу уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ хъуыдытӕй исты рауайдзӕни.